Ағай, енді сіздің дуэттік серттестеріңіз жайында айтсақ. Біз бала кезден тыңдай өскен Жанар Айжанова апамыз, Сандуғаш Тамғазиева, одан бері қарай, енді қазір Қайрат ініңіз, одан кейін Тоқтар ағамыз, Медеу Арынбаев ағамыз жақында әдемі әңгімесін айтып берді. Мен сөйтіп осы соңғы кезде сұраған осы Мадина Сәдуақасова, өйткені бір толқында жүрген адамбыз. Сымбатты, дауысы да қандай жақсы. Бірге өскеннен кейін кезінде біз дуэт жазамыз деп айтып қойып едік, уәде беріп қойып едік. Соның бәрі сәті осы Мадинаның қанша жыл сахнада? 20 жыл. 20 жыл сол кезде шықтым сахнада. Оны біз жаңағындай ойбай күнде есіктің алдында әрбір жерде айтылып тұрсын деген мақсат емес. Бұл естелік болсын деп. Бірге жүрген достарым болғаннан кейін бірге жүрген күндерден естелік. Бір заманда өмір сүрген осындай мықты әншілермен мен айттым деген сияқты өзімнің бақытым үшін солар таңдап айтамын.